Nyob zoo cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj ntsuab pub rau cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus nawb. Xws li tias yog tsob tshuaj ntawm no yom, peb Hmoob ces hu tsob xeeb leej tsav no yom. Yog hais tias koj lub cuab yim neej muaj ib tug me nyuam los yog ib tug tib neeg uas nws noj ub noj no es kem nws lub plab na yom, ces ua rau nws tsam tsam plab na yom, tsam tsam txaus ces ho raws, raws raws txaus ces ho tsam na yom. Ces no koj mus de tsob tshuaj no coj los siv na, de coj los, de kiag ib daig li no coj los ces koj coj los muab nws ci nqaij rau noj xwb na yom. Ces noj peb zaug los yog rau zaus xwb ces ua rau koj tus me nyuam lub plab na nqig os yom. Koj tus me nyuam tsam tsam plab leeg tawm ntsuab xiab ua rau koj tus me nyuam yuag zuj zus ces los mus siv tsob tshuaj no na nws yuav pab tau na. Es yog nej leej twg pom qhov clip video no ces pab share mus rau tus neeg koj hlub thiab tus neeg koj paub nrog koj siv thiab os na. Ces thaum nej de tau los ces nej muab ntxuav li no yom. Muab ntxuav li no ntxuav kom huv li os yom. Ntxuav kom huv li no. Ces nej muab nws phua li no yom. Nej muab rab riam phua, phua kom ncaj ncaj nruab nrab li no yom. Cov no nws muaj ntsis nyias phua muaj ntsis nyuaj yom, tab sis mas yog tias nej cov nej cog tau tej tsob nws loj loj lawm ces nws tuab tuab na yom, ces nws phua yooj yooj yim xwb os. Muab phua kiag ua ob sab li no. Phua kiag ua ob sab li no ces no muab vas. Ces nej muab ib qho ntsev me li no coj los pleev na yom, coj los pleev, pleev rau kom es nws no qab ntsev me ntsis na yom, txhob pleev daw daw thiab os yom. Vim tias nws yog tshuaj ces nej muab nws tso rau hauv nruab nrab li no na. Nej muab daim nqaij tso rau hauv nruab nrab li no, ces muab tais li no na yom. Muab cuam li no coj mus ci xwb os yom, coj mus ci kom siav siav heev li os yom. Ces coj tuaj ci li no yom, ci kom siav siav kom daim tshuaj ntawd qhuav kiag mus rau daim nqaij na yom, ces nej mam muab daim tshuaj tev pov tseg ces mam noj daim nqaij xwb os. Ces thaum nej ci siav siav li no los na yom, ces nej muab daim tshuaj no tev pov tseg os yom. Muab daim tshuaj no tev pov tseg vim rau qhov tias cov kua tshuaj no twb los mus lo daim nqaij tag os yom. Ces muab daim nqaij li no rau me nyuam noj xwb os yom. Muab daim nqaij no rau me nyuam noj xwb, nej ci li no tsib rau zaus rau nej tus me nyuam noj ces ua rau nws lub plab tsam tsam ntawd zoo rov qab los thiab nws qab qab los noj mov tuaj ces nws qhov tsam tsam plab ntawd zoo los.